Nama saya Ruth, umur 48 tahun dan saya mempunyai anak umur 17 tahun. Keluhannya yaitu setiap pagi dia selalu flu, mengeluarkan ingus. Kemudian itu berjalan antara 4 sampai 3 tahun. Kemudian saya bawa ke dokter, kata dokter itu sinusitis dan tidak bisa sembuh kecuali dia tinggal di luar negeri. Tapi setelah anak saya pakai Ion Snor dan air minum dari Stiller ini, setelah 1 malam pun sudah berkurang ingusnya, dan kedua dan ketiga hari langsung sembuh. Ion Snor dan Stiller memang hebat.